Tam no kuv qhia lub tshuaj, ib lub tshuaj no rau nej na yom, cov niam cov txiv txhua leej txhua tus. Tos kuv muab hlo qhia rau nej los yog lub tshuaj no yog ib lub tshuaj zoo rau kuv na. Thaum 2015 los ntawd ces kuv ua lub fais sib nraus yom, ces raug kuv lub ntsag mob mob ces kuv mus kuaj ces thaj maum hais tias yog kuv txoj leeg ntawd, tus pob txha ntawd tais kuv txoj leeg lawm ces tsis xa ntxhav rau kuv lub plawv thiab kuv lub ntsws zoo yom. Ces kuv dab dab ntseg thiab kuv noog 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 ho kuv txom txom siav tag zog li. Ces 2015 ntawd los ces kuv pib mob zuj zus ces 2016, 2017, 2018 ces kuv thiaj li noog li noog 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 mas noog noog qaub ncaug mas nplaum ntxias li. Ces kuv noj tshuaj dab tsi, tshuaj Hmoob tshuaj ub tshuaj no txhua txhua yam na ces lawv muab rau kuv noj kuv yeej tsis zoo li. Ces xyoo no kiag 2019 no thaum lub 5 hlis ces kuv mus zaum nraum zoov mus saib nyom mus ua si nraud ces kuv los ces ua cas kuv khaus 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 qhov ntswg khaus pob ntseg khaus qhov muag ces kuv tias tej zaum yog kuv muaj allergy los ntxiv rau kuv qhov es kuv hnoos ntawd thiab no ces tiag tiag kuv noj lub tshuaj no ces noj rau qhov kuv los los ntswg es yog vim hais tias kuv muaj allergy txhua txhua xyoo kuv txhob mus zaum ntawm nyom no na ces kuv qhov kuv hnoos hnoos thiab hawb hawb ntawd mas kuv tsis xav tias ntshe yuav zoo no yom ces kuv cia li los ntswg mus ua hauj lwm mas kua ntswg mas nrog zig nrog zig xwb ces kuv thiaj xav tias muaj qhov allergy no ces cas kuv pheej mus saib saib YouTube es lawv muaj qhov niag thaum commercial nyob hauv cov niag YouTube hauv ces lawv pheej qhauj lub tshuaj no no ces hnub ntawd ces kuv los ntswg thiab dias taub hau thiab ua rau yus muaj li sinus ntawd na. Ces kuv thiaj li hais tias noj lwm yam tsis zoo lawm, zoo li yam no zoo li kuv hnov tshiab tshiab ces cia kuv noj no na ces kuv thiaj li los mus yuav lub tshuaj no noj. Ces thaum kuv yuav tau lub tshuaj no los mus noj na has ua cas lub tshuaj no mas ib lub no nws kav 24 xuab moos na, ces koj noj 11 moos sawv ntxov ces rov qab tag kis txog 11 moos sawv ntxov koj mam noj. Ces kuv noj ces ua cas kuv noj tau kiag 1 xuab moos thiab ces kuv qhov ntswg cia li qhuav kiag, kuv cov kua ntswg tsis tawm li los, ho kuv pob ntseg tej qa tej cia li tsis khaus li lawm. Ces kuv twb tsis nco qab li na, kuv twb tsis nco qab li ces kuv hais tias noj no ces kuv yuav ib pob ntawd nws muaj 10 lub xwb na ces kuv yuav coj los sim noj ces txog kiag caij kuv noj, txog kiag caij kuv noj ces thaum lub 5 hlis ntawd kuv tsis noj ces lub 6 hli vas thib 22 ntawd ces kuv pib noj lub tshuaj no. Ces kuv noj lub tshuaj no los na has ua cas kuv cia li tsis hnoos li lawm yom. Kuv nrog leej twg hais lus mas hais txog peb los plaub los thiab ces kuv hnoos hnoos, kuv hawb hawb ho kuv nqa tsis tau tej me nyuam mos ab, kuv nqa tsis tau ib hnab txhuv, kuv nqa tsis tau ib qho khoom hnyav, kuv mus kev nchav los kuv mus tag ces kuv txog siav ces kuv txog siav ces kuv hnoos, ces kuv tsuas hnoos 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 kuv ntuav kiag li. Ces thaum kuv yuav los noj rau kuv qhov allergy no ces kuv xav hais tias yog noj rau qhov ntawd xwb no ces ua kuv cia li tsis nco qab hli ces kuv qhov hawb hawb li cov neeg muaj asthma ntawd na nws cia li zoo hlo lawm os. Kuv qhov kuv hais peb lo lus mas kuv hnoos 10 zaus li, mas leej twg hnov kuv hnoos mas lawv yeej txhawj tag li yom. Mas cov neeg mas txhawj txhawj kuv mas yuav tshuaj qhia tshuaj mas qhia, yog txhua tsav txhua yam rau kuv li. Tab sis txij li thaum lub 6 hli ntuj vas thib 22 ces kuv noj pob no ces noj tag ib pob 10 lub ntawd na, ces kuv zoo lawm. Kuv zoo lawm ces kuv ho rov qab los mus haus, nrog me nyuam yaus haus ib qho nyuag cawv ces kuv rov qab hnoos dua ces kuv rov qab yuav ib pob ces kuv rov qab noj. Ces kuv noj tas ob pob na, ib pob 10 lub ib pob 10 lub na. Ces tam sim no ces kuv yeej tham tau li kuv tham lus no los tsis hnoos lawm. Mas kuv tsis paub nej sawv daws yog tam sim no txog lub caij no mus ces sawv daws yuav muaj allergy zuj zus na. Nej khaus pob, nej muaj cov pob es khaus rau ib ce es sawv pob ntawd los nej noj zoo. Ntawm lub npov no mas nws tsuas hais li no xwb os, yog nws hais tias zoo rau sneezing, runny nose, itching throat, itching nose, itching, watery eye no na yom. Tab sis thaum kuv los noj lub tshuaj no nws zoo tshaj qhov lawv sau ntawm no lawm thiab os. Vim tias kuv qhov es kuv hawb hawb cuag li muaj asthma ntawd los nws twb zoo lawm thiab. Ntawm no lawv twb tsis hais tias zoo hnoos no, tab sis kuv qhov hnoos cia li zoo hlo lawm na. Zoo hlo kuv tau zoo nyob thaum lub 6 hli ntuj vas thib 22 los txog ntua tam sim no lub 9 hli vas thib 24, 25 no niaj hnub no kuv yeej nyob ntsiag to li no. Mas kuv muab los qhia rau nej leej twg noj los mus yuav los noj na, tab sis los rau ntawm yus tej roj tej ntshav na, thiab nyob ntawm tus neeg thwj na, tab sis kuv muab rau ntau ntau tus lawv kom kuv thaij duab xa rau lawv na. Coob tus lawv noj yeej zoo tag lawm thiab. Tus twg yog koj noj ho tsis zoo los tej zaum yog koj cov roj cov ntshav thiab yom, tab sis yog nej muaj mob no ces lam sim na. Kuv sim los mas lub no yog ib lub uas cawm tau kuv yom, cawm tau kuv, kuv qhov hnoos thiab qhov hawb ntawd kawg nkaus li. Kuv mas niaj hnub hais rau me tub me nyuam hais tias xyov puas muaj ib hnub kuv yuav zoo, yuav los hais lus ntsiag to, es yuav tau zoo nyob, yuav tau zoo pw, yuav xav nrog leej twg tham los tau tham ywj siab, es ntshe kawg tau txhob thiab cib laug yom, thiab kawg mas kuv yeej niaj hnub tias mus paj tawg laj paj tawg laj no. Tab sis txij thaum lub 6 hli los tas no ces lub tshuaj no ua rau kuv zoo lawm, tab sis kuv tsis paub hais tias tag kis neeg kis thaum twg los kuv tsis paub yom, tab sis mas hais rau qhov kuv zoo no xwb ces twb yuav tau peb lub hlis no na, nyob ntsiag to li na. Thaum twg yog kuv pib hnov tias kuv hnoos ib suab ob suab no los kuv pheej muab ib lub noj. Es nej cov muaj allergy no nej sim na, nej sim thiab. Nej tej tus ua pob nej mus tom tej kab tos khaus tej ntawd los nej noj lub no zoo zoo rau pob khaus thiab. Nej muaj txhawv txhawv ntswg tej los noj zoo zoo kawg. Ntawm no los hais tsawg tsawg tab sis rau kuv noj ces nws zoo ntau ntau yam. Nej leej twg paub los noj thiab ho qhia rau nej cov neeg mus yuav thiab los noj. Nej cov noj noj Zyrtec los nyuag yam cov tshuaj allergy ntawd na yom, noj noj tsis zoo lawm los ho sim cov no los rau ntawm yus cov roj ntsha thiab los rau ntawm yus tus kheej seb zoo li cas, koj noj koj nco ntsoov xwb, koj noj kiag ib lub xwb ces koj yeej paub os. 24 xuab moos na, saib zoo zoo na, 24 xuab moos os. Es nej mam noj na, tsis txhob hais tias ob peb xuab moos noj ib lub na, lub tshuaj no 24 xuab moos. Koj noj lub tshuaj no tag nws kuj pab tsaus ntuj yus pw los yus tsaug zog zoo zoo thiab. Yus pw lawm ib hmos ib hmos zoo zoo pw thiab yom, ces nws kuj yog ib qho zoo zoo kawg li. Es nej saib rau ntawm kuv channel YouTube no ces zoo li no ces nej mam saib es nej muab tig sab nraud na, es nej mus twm qhov direction ntawd es lawv qhia nej. Ntawm no luag yeej qhia li ntawd ces noj thiab seb koj mus saib hais tias muaj mob li cas noj tsis tau tej ntawd ces koj txhob noj, ho yog tus tsis muaj mob es noj ces noj na. Es kuv noj lub tshuaj no zoo es kuv thiaj xav tias peb muaj cov neeg muaj allergy los noj tshuaj dab tsi los tsis zoo li. Luag kom ua lemon haus, ua ub no haus tej tshuaj Hmoob tshuaj ub tshuaj no tsis pab. Lam los sim noj li kuv noj no seb puas ua hauj lwm na, ua hauj lwm rau kuv lawm kuv thiaj qhia rau nej. Nej hnov kuv tham tau 10 tawm nas this no kuv twb tsis hnoos, kuv twb tsis khaus caj pas, kuv twb tsis ua dab tsi li. Es kuv xav hais tias zoo rau kuv, kuv xav hlub peb cov viv ncaus, cov niam cov txiv, es kuv thiaj li muab lub tshuaj no coj los qhia rau nej sawv daws. Nej mus yuav nyob lub tab laj twg los muaj tag nrho li os. Tsuas yog tias koj mus lub pheej yig ces nws tau pheej yig zog xwb, koj mus rau lub tab laj kim ces tau kim xwb na. Mus yuav thiab los sim. Lub caij no mus ces nplooj ntoo pib zeeg ces muaj ib co muaj allergy ces yuav rov qab raug khaub thuas no, ces yuav raug khaub thuas yuav los ntswg, yuav mob qa, yuav raug ntau ntau yam khaub thuas. Yuav lub tshuaj no los noj, nws twb tsis kim thiab no, 20, koj yuav 10 lub ces nws nyuam qhuav yog 8 dollar tawm xwb yom. Qhov no yog 35 lub no ces nws yog 21 dollar plus tax tag nrho ces li ntawd. Yog koj mus yuav tias taj laj pheej yig ces koj nyuam qhuav them li 17 18 rau xwb yom, tab sis lub taj laj kuv mus no ces lub taj laj no nws yeej muaj khoom, nws yeej muaj khoom yeej kim dua tej li raug kim li ntawd xwb. Es nej mus yuav los sim ua raug rau nej saib kuv qhov video YouTube no thiab. Yog pab tau nej lawm los nej pab tsa tes rau kuv thiab na. Ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus los nrog kuv saib thiab.